Paikhiatna a lian 1. Egypt ah Israelte thuakna. Egypt ah Israelte thuakna. Jacob tawh Egypt ah a hong pai amau innkuan ciat tawh ahi Israel tapate minte: Reuben, Simeon, Levi le Judah, Issakhar, Zebulun le Benjamin, Dan le Naphtali, Gad le Asher ahi hi. Jacob suan le khakte khempeuh mi 70 hi a, Joseph pen Egypt ah na om khin zo hi. Tua ciangin Joseph le a sanggamte le tua khang mi khempeuh si uh hi. Ahi hangin Israel suan le khakte pungin nakpi takin khang uh hi. Amaute tampi pha-in nakpi takin khang uh ahih manin Egypt gamah dim uh hi. Tu-in Joseph a thei lo kumpi thak khat Egypt gamah hong khang hi. Amah in a mipihte kiangah, "En un, Israel mite ei adingin tam lua-in thahat lua uh hi. Amaute hong tam kha ding uh ahih manin ngaihsut siamna tawh amaute hih ni. Eite tungah gal hong om leh amaute in i galte pawlin eite hong do-in hih gam panin taikhiat kha ding uh hi," a ci hi. Tua ahih ciangin nasepna tawh amaute a gimsak dingin amaute tungah nasemukte koih uh hi. Israel mite in Pharaoh adingin van koihna Pithom le Rameses khuapite lam uh hi. Ahi hangin amaute a kinenniam ciangin amaute tampi phazaw in kizelthang zaw uh hi. Egypt mite in Israel mite kihta uh hi. Tua ahih ciangin amaute in Israel mite a gim mahmah in na semsak uh a, buan le leisek tawh nasepna le lo sungah nasep namkim khempeuh tawh amau nuntakna haksasak uh hi. Israel mite sepna khempeuh amaute in a gim mahmah in semsak uh hi. Tua ciangin Egypt kumpipa in Hebrew mi nau a domsakte khat min Shifra, a dang khat min Puah a kicite kiangah, "Hebrew numeite nau domin nau suahna tutphah tungah a tut ciangun tapa ahih leh a naungek na that ding uh a, ahi zongin tanu ahih leh a nungtasak ding uh hi, na nungtasak ding uh hi," a ci hi. Ahi hangin naudomte in Pasian zahta uh hi. Egypt kumpipa in amaute a thupiak bangin gamta lo uh a, nau pasalte nungtasak uh hi. Tua ahih ciangin Egypt kumpipa in naudomte samin amaute kiangah, "Bang hangin hih bangin gamta a, nau pasalte nungtasak na hi uh hiam?" a ci hi. Naudomte in Pharaoh kiangah, "Hebrew numeite le Egypt numeite a kibat lohna hang ahi hi. Bang hang hiam cihleh amaute tha dim uh a, amau kiangah naudomte a tun ma-in amaute nau suak khin pahpah uh hi," na ci uh hi. Tua ahih ciangin Pasian in naudomte limbawl hi. Mite khangin pawlcing semsem uh hi. Naudomte in Pasian zahta uh ahih manin amau in amaute tungah suan le khak a pia hi. Tua ciangin Pharaoh in a mipihte khempeuh thu pia a, "Hebrew mite sung panin tapa a suak khempeuh Nile gun sungah na khia ding uh hi a, ahi zongin tanu khempeuh na nungtasak ding uh hi," a ci hi. Paikhiatna a lian 2. Moses suahna. Tu-in Levi suante khat in Levi numei khat mah zi-in la hi. Tua numei nga in tapa khat nei a, nau hoih khat hi ci-in a muh ciangin kha thum sung a sel hi. Amah in naungek a sel zawh nawn loh ciangin ama adingin pumpeng tawh kibawl lawh khat phansak a, tua lawh pen buan le kultal tui tawh a zut hi. Tua sungah naungek sialin gun gei-ah a phaikungte lakah a koih hi. Amah bang a kicih hiam cih a thei dingin a gamla panin mun khatah a sanggamnu a ding hi. Tu-in Pharaoh in tanu kisil dingin gunah hong pai a, a nasem numeite gun gei-ah a vak laitak un amah in phaikungte lakah a lawh mu a, tua lawh a la dingin a nasem numei khat a sawl hi. Amah in a hon ciangin naungek mu hi. Naungek kap ahih manin tua nu in hehpihhuai sa a, "Hih naungek Hebrew mite ta khat ahi hi," a ci hi. Tua ciangin a sanggamnu in Pharaoh tanu kiangah, "Keimah pai-in Hebrew numeite lak panin nang adingin naupang hong khawisak dingin naucing khat ka va sapsak ding hiam?" a ci hi. Pharaoh tanu in ama kiangah, "Va pai in," a ci hi. Tua ahih ciangin numei no pai-in naupangnu va sam hi. Faro tanu in ama kiangah, "Hih naupang la inla, kei ading hong khoisak in. Na thaman kong pia ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin nupi in naupang la-in a khoi hi. Naupang khang a, amah in Faro tanu kiangah paipih a, amah pen tua nu tapa a suak hi. Amah in a min Moses a phuak hi. Bang hang hiam cihleh amah in, "Tui sung pan amah ka kaikhia hi," a ci hi. Media ah Moses tai. Ni khat Moses a khan khit ciangin ama mipihte kiangah pai-in amau gimnate va mu hi. Egypt mi khat in ama mipih Hebrew mi khat a sat zong a mu hi. Amah khuadak kawikawi a, kuamah mu lo ahih manin Egypt mipa thatin sehnel sungah a sel hi. A zing ciangin amah pai kik a, Hebrew mi nih na kilai uh hi. Amah in a gamta khial mipa kiangah, "Bang hangin na lawm sat na hi hiam?" a ci hi. Amah in dawngin, "Kote tungah ulian ding le thukhen dingin kua in nang hong koih ahi hiam? Egypt mipa na thah bangin kei thah ding hong sawm na hi hiam?" a ci hi. Tua ciangin Moses lau a, a thu hong kithei taktak hi, ci-in a ngaihsun hi. Faro in tua thu a zak ciangin Moses thah dingin a zong hi. Ahi hangin Faro kiang panin Moses tai-in Midian gam a tung hi. Ni khat amah tuikhuk ngei khatah tu hi. Tua laitakin Midian siampi Jethro in tanu sagih nei hi. Amaute hong pai-in tui tawi uh a, a pa uh tuuhonte tui pia dingin kuangzawn dim uh hi. Tuucing dangte hong pai-in amaute hawlkhia hi. Ahi hangin Moses dingto-in amaute huh a, a tuuhonte uh tui piaksak hi. A pa uh kiangah amaute a tun ciangun amah in, "A bangci-a tuni hong hici ciah baih na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute in, "Egypt mi khat in tuucing dangte khut sung panin kote hong honkhia a, ko adingin tui nangawn hong tawisakin tuuhonte tui pia hi," ci uh hi. Amah in a tanute kiangah, "Amah koi lai-ah om ahi hiam? Bang hangin tua mipa nusia na hi uh hiam? Amah in an hong nek theih nadingin va sam un," a ci hi. Moses zong tua mipa kiangah om ding lungkim a, amah in Moses tungah a tanu Zipporah a pia hi. Tua nu in tapa khat nei a, amah in a min Gershom a phuak hi. Bang hang hiam cihleh amah in, "Gamdangah pemta ka hi hi," a ci hi. Tua zawh kum tampi khit ciangin Egypt kumpipa si hi. Israel mite in a salsuahna sung uhah amau kikona Pasian kiang tung hi. Pasian in amau thumna za hi. Pasian in Abraham, Isaac le Jacob tawh a thuciamna a phawk hi. Pasian in Israel mite mu a, amaute omzia zong a thei hi. Paikhiatna a lian 3. Moses a kisapkhiatna. Tu-in Moses in Midian siampi ahi a sungpa Jethro tuuhon kem hi. Amah in gamlak nisuahna lamah a tuuhon paipih a, Pasian mual ahi Horeb a tung hi. Topa vantungmi sawlpang kawmbei kuam sung panin amah tungah hong kilang hi. Amah khuadak a, sawlpang a kuang a mu hi. Ahi zongin kangtum lo hi. Moses in, "Bang hangin sawlpang kangtum lo hiam? Kei pai-in hih a lamdang ka muh va en dih ning," ci hi. Tua thu a thei dingin amah a paina Topa in a muh ciangin sawlpang kawm panin Pasian in amah sam a, "Moses, Moses," a ci hi. Amah in, "Hiah om ing," a ci hi. Tua ciangin amah in, "A nai-ah hong pai kei un. Na khe panin na khedapte suahkhia in. Bang hang hiam cihleh nangma dinna mun leitang siangtho ahi hi," a ci hi. Tua ciangin amah in, "Kei pen na pa Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian ka hi hi," a ci hi. Tua ciangin Moses in Pasian a muh ding lau ahih manin a maitang a hum hi. Tua ciangin Topa in Egypt ah a om ka mite gimna mu khinin amaute a uk nasem ukte hangin amau kikona ka za khin hi. Amau thuaknate ka thei a, Egypt mite khut sung panin amaute khahkhia in, tua leitang panin amaute lakhia in, a hoih a tanzau leitang, bawngnawi le khuaizu a luanna leitang, Kanaan mite, Hit mite, Amor mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite omna ah amaute a paipih dingin kong paisuk hi. Tu-in en in, Israel mite kikona kei kiangah hong tung hi a, Egypt mite in amaute a netniamna ka mu khin hi. Hong pai in, nang in Egypt panin ka mi Israel-te na paikhiatpih theih nadingin Faro kiangah nang kong sawl ding hi, a ci hi. Ahi hangin Moses in Pasian kiangah, Faro kiangah pai-in Egypt panin Israel mite a paikhiatpih dingin kei kua ka hi hiam? ci hi. Amah in, Nang tawh kong om taktak ding hi. Hih pen nangma ading nangmah kong sawlna lim hi ding hi. Nangmah in Egypt panin mihingte na paikhiatpih khit ciangin nang in hih mual tungah Pasian na bia ding hi, a ci hi. Tua ciangin Moses in Pasian kiangah, Israel mite kiangah kei va pai-in amaute kiangah, na pate uh Pasian in note kiangah kei hong sawl hi, va ci leng, amaute in, ama min bang ahi hiam? ci-in hong dong leh, amaute tungah bang ci ding ka hi hiam? a ci hi. Pasian in Moses kiangah, Keimah ka hi hi, ci hi. Tua ciangin Pasian in Israel mite tungah hih thu genin, Keimah a kici pa in note kiangah kei hong sawl hi, ci-in a ci hi. Pasian in Moses kiangah hih thu Israel mite tungah genin, Topa, na pate Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian in note kiangah kei hong sawl hi, ci-in. Hih pen keima min hi tawntung ahih manin kei pen khang tawntungin phawk ding ka hi hi. Pai-in Israel upate kaikhawmin amaute kiangah, Topa, na pate uh Pasian, Abraham, Isaac le Jacob Pasian keima tungah hong kilang khinin, note le Egypt gam sunga note tungah hong kibawlna ka mu khin hi. Egypt gam panin note hong lakhia-in Kanaan mite, Hit mite, Amor mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite leitang, bawngnawi le khuaizu a luanna leitangah note kong paipih ding ka kiciam hi, ci hi, va ci in. Amaute in nangmah thu hong ngai ding uh hi. Nang le Israel upate Egypt kumpipa kiangah pai inla, amaute tungah, Topa ahi Hebrew mite Topa Pasian kote kiangah hong kilang zo hi. Tu-in kong thum uh hi. Topa ka Pasian uh tungah biakna ka piak theih nadingun ni thum paina gamlakah kote hong paisak in, va ci un. Thatang hat thu tawh a kisawlgawp kei buang le Egypt kumpipa in note hong paisak lo ding zong ka thei hi. Tua ahih ciangin keimah in ka khut zanin na lamdangte tawh Egypt ka va gawp ding hi. Egypt ka vat gawp ding hi. Keimah in Egypt mite muhna ah hih mihingte maipha ka pia ding hi. Note na paikhiat uh ciangin a hawm guakin na pai kei ding uh hi. Numei peuhmah in a vengte le ama inn sunga ompak mite kiang panin ngun le kham tawh kibawl kizepnate le puante ngen ding uh a, na tapate uh le na tanute uh tungah tuate na koih ding uh hi. Tua bangin note in Egypt mite na na sut ding uh hi, a ci hi.